Bueno, con papiando di e ahustacion di prijs di coriente tambe ta bin cu e ta bin despues di dos aña di tempo y no ta di e envergadura manera cu oposicion ta purba di bende eyfo. Por lo menos asina e partido mas grandi den parlamento ta trece dilanti. Awe nan a insisti cu e cambionan na nivel internacional a causa cu mester hisa e tarifa un poco. Oumento di tarifanan sigur no ta algo ku e pueblo ta anhelá. E parlamentario sinembargo ta splika ku no ta tarifanan di awa i koriente ta subi i tampoko manera pueblo ta pensa. Lokual ku ta bai konosé un subida ta bai ta e prijs di koriente, manera ku nos a haña un splikashon for di web Aruba NV. Mirando e invershonnan ku nan a hasi, mirando gastonan ku nan tin ku a subi èkstra, den e kaso aki e handling fee ku ta di dos dòler kuarenta mas o ménos a bira seis dòler i piko, a pone ku web Aruba NV, no gobièrnu di Aruba, pero web Aruba NV ta ahustando su preisnan. E parlamentario a duna ehèmpelnan propio pa asina ilustrá kiko lo ta e efektonan i e kambionan ku por spera. Mi a tuma dos ehèmpel di mi propio persona, mi a kohe dos resibo i ora nos mira e dos resibonan aki, nos ta mira resibo unu, 287 kilowatt, resibo dos tabata 212 kilowatt. Nos ta bai tira un bista kiko ta pasa ku e resibonan aki na e momento ku introdusí e kambio aki. Nos mester no lubidá di bisa ku ora nos papia di oumento di awa, òf sòri, di koriente den e kaso aki ta un oumento di sinku sèn den e bracket di sero pa sinku shen. Ke men si Marlon awe resibo unu ta gasta 287 kilowat, esei ke men ku lo mi bai paga na koriente 14 florin ku 35 sèn mas, mas e 2,50 di e flat rate, Ke men e resibo, riba resibo unu lo mi mester paga 16 florin ku 85 sèn mas. Resibo dos, 212 kilowatt uur, na 5 sèn, ta 10 florin ku 60 sèn, mas e 2,50 di e vaste last ta bira 13 florin ku 10 sèn. Dus esaki ta e oumentonan ku nos papiando di dje, un oumento di 5 sèn pa nos por garantisá den e kaso aki e sobrebibensia di nos kompania nashonal ku ta web Aruba NV. En todo kaso, ta pone énfasis riba kon esaki ta hinká den otro i ku no ta manera pueblo ta spekulá. En todo kaso e ta importante pa komunidat sa ku awe nos ta papiando di un oumento di 5 sèn riba kilowatt den e promé bracket i segun ku e otro bracketnan ta sigui nos por a mira ku nan ta sigui baha. Pa Noticia Wenochi, ami ta Eshel Simon.